Захааминай аймаг үзэсхэлэн һайхан хада уулануудаар, сэбэр гол мүрэнүүдээр, зуун жэлэй хушын ойтойгоор суутай юм. Баян тайгын хэшэг хайраа нютагай хэдэн үенүүдэй ажаһуугшадай ажабайдал хангадаг. Байгаалиин онсо шухаг энэ баялиг сахин, баярай тэмдэг болгон, Сагаан морин һууринай ажаһуугшадай үүсхэлээр, Захааминай аймагай захиргаанай дэмжэлгын ашаар «Хушын алтан борбоосгой» гэһэн арад хүшөө бодхоогдобо. Нэн түрүүн энэ манай Сагаан морин нютаг тухай хэлээ һаа, манай Сагаан морин нютагта 420-ёод айл хүн ажаһуудаг. Тиигээд мүнөө дээрээ 420-ёод хүнүүд зонсооһоомнай 220-ёод хүнүүдэмнай нютаг дээрээ ажаһууна. Манай нютаг хадаа үхэр малаараа олон, үхэр малаа манайгамнай основной ажалаа хэгшэ юумнай үхэр малаа ажаллаха, адуугаа ажаллаха, хониёо бариха. Манай нютагта 22 юун бии. Малшадай байра байна, хуу зугаалан үбэлжөөн, хуу общий дээрээ 22 айлмнай мал дээрээ ажаһууна, хүдөө талдаа, хүдөө ажабайдалдаа гээл даа, үхэр малаа ажаллажа, түб соһоо гаргажа, мяхаа гаргажа, ганса аймагайгаа бэшэ, нютагайгаа бэшэ, бүхы Буряад уласайгаа зондо мяхаа хүртэлсэжэ, хубаалдажа, наймаагаа хэжэ, мүнгэ хэжэ байгшад лэ даа. Нэн түрүүн гэхэдэ бидэ энэ борбоосгоймнай, алтан борбоосгоймнай удхань гэхэдэ, манай нютаг, но, манай бүхы Буряад уласай Баян хангай табайдаа гэжэ, баяраа хүргэжэ, энэ борбоосгой гэжэ табиһан байна юм даа. Тиигээд мүнөөдэр энэ хушын борбоосгой гэжэ хүшөө нээгдэһэнээрээ таниие бултыетнай халуунаар амаршалнаб. Тиигээд энэ хүшөө, энэ Николай Чимитовэй хүсөөр лэ иимэ гоё юумэ нээжэ байнабди гэжэ бүхы таанадшье хуу ойлгоод байнат. Энэ Сагаалганай үеэр лэ февраль һара соо ерэжэ, манайшье энэ нютагааршье энэ администраци юумэеэ, депутат юумэеэ суглуулжа, Улаан-Үдэһөө хоёр Николай ерэжэ, Николай Чимитович, Николай Александрович, зээ хүбүүнтэйгээ ерэжэ, маяа суглуулжа, иимэ гоё проект харуулһан байна. Харахада зурагта яһала гоё, тэрэмнай тэрэл проект гоёор, тэрэл зандаа баригдаа гээшэ. Энэ гоёор барихадаа нютагайнай хүбүүд, уран хүбүүд, тиигээд Улаан-Үдэдэ байһан хүбүүдэмнай хуу тэндээ суглуулжа, гоёхоноор тиимэ юумэ һанажа, тиигээд бэлэн асараад, эндээ иигээд иимэ гоёхон хүшөө бодхооод, мүнөө найрлаха гэжэ байнабди. Жэшээлбэл, бүхы Захааминай аймаг анхаралда абаа һаа, эгээл элбэгээр хуша модоор хушагдаһан нютаг гэхэдэ, Сагаан морин һуурин болоно. Тиимэһээ хүшөө гол түлэб эндэ бодхоогдобо. Манай Захаамин нютаг соо хуша, вообще аймагнай 1 377 гектар байна. Тэрээн сооһоо манай гээшэ хушамнай гээшэл 2200 гектар бии. А Сагаан морин нютаг соомнай лэ 5400 гектар хушамнай байна. Тиигээд манай зомнай лэ энэ хушаяал ехэл харажал, барижал, энэ хушамнай манайшье ехэл ямар сэнтэй юун, модон гээшэ. Би юун гэхэ байнаб, Захаамин нютагайнгаа зондо, нютагтаа хэлэхэ гэнэб, саашадаа лэ хушаал харажал, пожар юумэ болон гээл, түймэр юумэ болгон гээл, саашадаа лэ хуша гээшэмнай һайн юумэн лэ даа. Тиигээд хушаар, хуша һамар юумэн гарахадаа зономнай лэ мүнгэ юумэ олоно, техника юумэ абана, тиигээд лэ саашадаа лэ манай гээшэ нютаг соо сельхозхозяйствомнай дээшээ дэмжэнэ. Тиигээд лэ иигээд хушаяал ходол харалсажа, барилсажал байхань болтогой гэхэ байнаб даа. Сагаан морин һууринай ажаһуугшадта хушын борбоосгой онсо удхатай болоно. Юундэб гэхэдэ, һамар олзоборилго хадаа газар дэлхэйн хэшэг, олон зуун жэлэй ёһо заншалай һүүлдэ тэмдэг гээшэ. Эдэ газарнуудта һамарай олзоборилго хадаа үетэниие хододоо нэгэдүүлжэ, һайн байдал үршөөдэг юм. Ехэ омогорхоноб, нютагтамнай иимэ ехэ гоё арт-объект нээгдэжэ байһанда. Захаамин район соо эгээ ехэ энэ хуша эгээл Сагаан морин соомнай юм даа. Тиигээд бүхы зомнай хамтаржа, энэ ажалаа ябуулһандань ехэ баярые хүргэнэб. Хушын борбоосгой хадаа дүтэ бэһэн гээ яаха юм даа. Бидэ зааханһаань морёоршье, тракторааршье хушадаа ошожо, хушынгаа сэбэр агаараар амилжа, һамарһаа түншэжэ, иимэ ехэ ажал хэжэ ябанабди. Тиигээд заахан үхибүүдшье дахуулаад ябахада ехэ һонирхолтой, элдэбын юумэ мантай харалсажа, үзэжэ ябана юм даа. Нээлгын баяр ёһолол аймагай захиргаанай түлөөлэгшэдые алад гарабагүй. Энэ түүхэтэ хэмжээ ябуулгада оролсожо, амаршалгын үгэнүүдээр, мүн баярай бэшэгүүдээр эдэбхитэдые шагнаба. Хушын Борбоосхой нээгдэжэ байхадаа, урилга абаад ерээд, хабаадажа, тантайгаа байхадаа ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашадаа Сагаан Морин нютагаархид, айлшад, булта элүүр энхэ, һанаһанайнгаа бүтээжэ, баян тарган ябахыетнай хүсэнэб. Очень приятно, что у нас в районе открываются такие объекты в природе, так как природа является нашей кормилицей. И отрадно, что открываются они не по чьему-то повелению, а именно от народа, что сами жители становятся инициаторами. Вот эта шишка, золотая шишка, которая является, наверное, золотой жилой вашего села, она не просто арт-объект, она символизирует объединение всего вашего населения. Уран барималай үйлэдбэриин ябаса нёдондонһоо эхилжэ, жэлэй хугасаа соо хушын алтан борбоосгой баригдаба. Олон эдэбхитэд һайн дураараа гарааршье, мүнгөөршье дэмжэжэл байгаа. Энээхэн шэдитэ түсэл бэелүүлгэдэ хэдэн зуугаад хүнүүд хабаатай юм. Арад хүшөөгэй нээлгэн Сагаан морин һууринай ба бүхы Захааминай аймагай соёлой мүн аяншалгын талаар шухала алхам боложо, айлшадай анхарал татадаг шэнэ ялас гэмэ үзэмжэ болон хубилаа. Тиигээд лэ энээнэй лэ үхибүүдтэ, манай һургуулиин һурагшадта, һургуулида үхэлөөрэн энэ зандан, сэхынь хэлэбэл, тушаажа үгэхэ болонобди, хаража байха, анхаржа байха, хажуудань сэбэрлэжэ байха. Тиигээд лэ эндэ холо ойроһоо ерэһэн зондо дахуулаад, ойлгуулжа, хэлэжэ, хөөрэжэ байха. Тиимын тула ондоо хүмнай эндэ хажууда байһан үүдэндэнь иимэ юумэ тосхотой байхадань, үхибүүдэмнай лэ ха юм даа. Саашань үргэлжэлүүлхэ, угаа дамжуулха, тиигээд лэ энээхэн арт-объектые юундэ лэ һайхан юугээр лэ һанаар шэшгэлээрээ нэгэн боложо эблэрһэн нютагайшад энэ эблэрһэн зандаа саашадаа лэ үгыгөө һайн ойлголсожо, һайн һайхан һуужа, һайн һайхан хүдэлжэ һуугыт даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Би бүри мүнөөдэр ехэл баярлажа байнаб. Сэл хэды жэл соо бүри зомнай энэ хуу нэгэ жэгдэ, сугтаа бүри хамта ехэ ниилсэтэй болообди. Хуу урагшаа һанаатай, юумэ хэлэхэдэмнай хуу сугтаа ерэжэ, бүри хуу сугтаа ерээд лэ, хамтаа иигээд лэ, сугтаа бодоод лэ иигээд лэ, ехэл эбтэй һайн ажалаа хээбди. Хэмжээ ябуулгын программа бүхы наһанай харагшадта баян, һонирхолтойгоор бодомжологдоһон байна. Арадай дуу, хатар гүйсэдхэһэн нютагай зохёохы бүлгэмүүд ялас гэмэ тоглолто дэлгэбэ. Айлшад элдэб үзэсхэлэнгүүдтэ хүрэхэ, хушын хамараар бэлдэһэн эдеэ хоол туршаха, үндэһэн буряад наадануудаар мүрысөөнүүдтэ, мүн һонирхолтой наадануудта хабаадаха аргатай байгаа. Программын хуби бүхэн баяр ёһололые тааруугаар хүсэлдүүлжэ, һайндэрэй оршон байдал байгуулаа. Нютагтаа ерээд, нютагайнгаа уладуудтай уулзаад, найр наада хаража байхадамни яһала гоё байна. Би эндэ баһа с 1 класса по 10 класс отучилась. Сейчас живу в Минеральных Водах. Приехала на родину гэхэ юм гү даа, отдохнуть. И как раз вот такое замечательное событие. Бүхэли үдэр үнэн сэдьхэлэй, баярай, арад зониие үнэхөөр нэгэдүүлһэн оршон байдал тогтобо. Хүнүүд дуратайгаар харилсажа, дурсалгануудаараа хубаалдажа, шэнэ барималай үмэнэ дурасхаалта гэрэл зурагуудые хэһэн байна. Хаа хаанагүй айлшадай жаргалтай энеэдэн зэдэлжэл байгаа. Энэ һайндэртэ суглараһан хүн бүхэндэ бага эхэ оронойнгоо ба тэрэнэй баян заншалнуудай түлөө омогорхохо мэдэрэл бэлэглэжэ, түрэл байгаалияа гамнаха, сэгнэхэ хэрэгтэй гэжэ хүн зондо үшөө дахин һануулаа.